Ibikorwa vyo gutanguza ico kibazo ca leta gitanga uburenganzira bwo kubandanya igice ca kabiri c'ishure shingiro vyabereye kw'ishure shingiro rya Muriza muri komine Butaganzwa, intara ya Ruyigi, bihagarikiwe na François Havyarimana, umushikiranganje mu vyajejwe harimwo indero. Nk'uko vyamenyeshejwe n'uyo mutegetsi, ico kibazo kiriko kibera mu bibanza birenga 900 mu gihugu cose, ngo nta ngorane zikomeye zacibonekejemwo. Akongera akavuga ko abanyeshure barenga 75,000 bahejeje umwaka w'icenda aribo bariko barakora ico kibazo. Bangana 75,345 abanyeshure bitavye ico kibazo. Muri abo harimwo bamwe bafise ibibazo, batumva, batabona, na babandi dukunda kwita ngo n'aba débiles, bangana 41. Ico kibazo kiriko kirabera mu bibanza bingana 907 mu gihugu cose. Kugeza ubu rero vyose biriko biragenda neza. Abanyeshure novuga yuko borema, ntibagire ubwoba, bakamenya yuko concours national ni ikibazo kimeze nk'ibindi bibazo, ni ukuvuga yuko uwize neza aragitora atangorane. Naho ico kibazo kiriko kigenda neza muri rusangi, bamwe mu bavyeyi barereye ku mashure ari muri zone ya Gatumba, komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura, bahuye n'imyuzurira y'amazi, barababazwa n'uburyo budashemeye abanyeshure biteguriyemwo ico kibazo. Igice ca gatatu kigiye kurangira mu gihe kitoroheye abanyeshuri ku mashuri amwe amwe yo mu Gatumba, hakaba n'amashuri mbere yamaze iminsi itari mike badasubiye kw'ishuri kubera umwuzure w'amazi. Bamwe ntibize neza n'icasonga n'isibe, naho bamwe batonda kw'ishuri ugaca usanga atondanye inzara kubera amazi yarononye imirima. Nk'abavyeyi rero turafise amakenga kuko abana bagiye gukora ikibazo basa n'abantu bahungabanye. Ico kibazo ca leta ku banyeshure bahejeje umwaka w'icenda w'ishure shingiro kizokorwa mu kiringo c'imisi 3, bisigura ko kizorangira ku munsi wa kane, igenekerezo rya 2 ukwezi kwa Ruheshi.